Hello， 大家好，而家我喺 Pavilion Bukit Jalil 嘅 shop lot 呢度，咁呢一個咧就係夏日 Place Hotel 啦。呢度嘅 shop lot 幾乎都係滿噶啦。咁 Maybank 就係呢一個 site， 今日要介紹一個 two-story commercial shop lot 俾大家，就係呢一間啦。兩間都係訂得咗噶啦，呢個係 ground floor， 呢個係 first floor 啦。咁佢嘅 build up 咧係2350 square feet， 拍賣價係 3.3 million， auction date 係28號7月2026年 freehold property。 如果你哋有興趣，又或者想知道更加多嘅詳情，可以聯絡我。我係 Jonathan 李龍介。